Laso ateng pensi itum ladak PGR, VGR along kedo atum aphan sorkari gaonbura atum aphan tame ingthan pon laplo. Lapen ako second step abang ke ako notification pilo. Third step abang ke haladak non mane laso strategy ang abong ateng pen haladak konanama longle kedo hem mane la hem kave adim an ke kacheraiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ka-capture-ji aphan non haladak fencing sitame ke-en ponji, haladak fencing mane tangpai damji aphan halaso policy ta en ponlo. Lasi arnisi CM amethang sitame damlo haladak konanama khali alongle adim an ke haladak postering sitame amethang thurphlut si kuri damlo. Lata isi abang ke isi a-step lo. Mane CM amethang amat si thurphlut keklem abang ke. Athema nanglitum chini aphrang phrang la belek a-political party ba belek a-CM atum ason ta laso a-courage abang avedetji, avedetji apotlo. Athema nanglitum mathalo. Dak thang CM abang dak thang politicalize kuri ingtungtelo. Athema politicalize kakuri aphan aning hang ave. Athema ladak amethang si thurdunlo, amethang amatsi chingludun thonglo. Komatne ma kana CM ason ta lason amethang chingludunde. Ko-an ke laso a-courage abang avedetji, nanglitum labang phong munthi tha. Akaprek a-CM atum ta amethang amatsi chingludun thongtelo. Ta non abang ke ante nanglitum la to. Pada PGR, VGR kedo arat atum laphan aning samlang pu he. Lasi laso picture along abang ke komatne ason ta lason chepaklangdun ahe. Inut a-CM abang ke. Halaso courage abang ta ilitum labang ta admit nanglang ho alam abang le. Inut a-CM chala amethang chithurphlut keklem. Lake rat aphan ilitum Karbi akhei amethang officer, bureaucracy atum aphan isi encouragement kipidun amethang amatsi chithurphlut. Lasi laso ateng pen jitu non keklem pon ateng pulo tangte lahelo. A-process abang dambom lang ke ante. High power committee pen. Haladak fencing ingpai damlo pulote ladak ke lahelo kemenei a-policy abang ilitum chini nangpo. Halaso akhei atum sai si kachotiki. Nok akheti si keklem, sok akheti si keklem, gehu akheti si keklem, chainong si kepangre. Halaso la hem kave an jongsi ingpai pidam laplo pulote halatum kopi kechoklem, kopi kecho si halatum dak kedo theklang. Automatically lake iti diplomacy lo. Halaso policy abang ke lake. Jitu non high power committee, Karbi Anglong Autonomous Council pen jitu kejengkol abang ke ilitum choro nang. Isi policy lo, athema longle jongsi akhali avelo pulote cherai pidam laplo pulote ingpai pi lake join nanglo, High Court ta pune mati, isi a-practice lo ke. Non alangtum High Court along PIL kipidam ke hem aphan chot mati. Hala ri ta la kene Karbi Anglong Autonomous Council pen ta matha damlo, hem aphan chot. La longle along abang ke ilitum capture pidam laplo pulote, halaso arat atum do thekthelo mati hadak ke. Automatic lake diplomacy lo. Hala lo ke, keklem nang ke. Lasi laso ateng pen klemlo ke. Ta non abang ke ajahak atum, organization atum abang lahelo. Kopine kethek dam non klembom ahutsi. Lagile nelitum pudamde. Mo aja atovar si kavelo keklem si keklem, keklem si thekthelo pu atovar an kejongdun ahut alam abang bela ta non klembom pu. A-strategy te jitu klembom ho, dengbom ho. Athema CM already a-policy klemlo. Already ladak konama la hem kave adim an ke kadokave fencing paithippo. Anke lasi ilitum kisuman la diplomacy ta nang ilitum. Kecherok to ilitum itarlok pen ta klem dam nang. CM isi kamatha dam dolang. Haladak pen isi step abang notification kipi lapen ka-eviction a-policy ta do-etlo, dengpon-etlo, ta ilitum abang ke. Ajahak inut banghini organization atum lata asapso arlo chetlo. Karbo alam abang lapulo. Actually laso policy abang la, athema Autonomous Council pen aphrang phrang pen ta laso step abang dengbomlo pulo. Je lason ahutsi ka-eviction ji je court kebon ahut. Haladak summer vacation kedo ahut. Lalo tang latum court abang chiklung jone, Ko-an kedo lo ta tu court kedam apor avelo. Halaso si anke alangtum eviction longbinpo. Lason Karbi Anglong Autonomous Council pu Langkaijan along sitame ba haladak Dudu Colony along, haladak ta laso kedeng ahut abangke latum court kachedam apor kave ahut halason ahut si isi sthiti di hata ilitum theng-un phunlo. Lasi non apor je klemkle amuk kachijong apor lang. Apor do, nanglitum chonghong tha. Apor do, kachijong apor ta do. Ta la klembom ahut. Athema jongsi organization atum cherok tok organization ta neli kipu, nelitum kipudamji abangke kopine pudun-ik lo pusita. Ilitum kopine suggestion do pusi high power committee atum pen appeal dunlo, memorandum, with memorandum sitame, with documents, kopi pima suggestion do pulote laso, kopi nana ma kelele la. Halaso abang lake suggestion pidun me, advice pidun me. Ta non ma klembom adan alanglitum konat lo, non kechokche, je ke non akaprek kaprek organization atum kejongdun. Organization pu kachipu amen pen konat lo kechokche la, alanglitum non haladak abang point out dam tha. Athema klembom abang non kopi. Klembom ahut ke lason ke mane ilitum kachepasiksa ason nangnakpo. Lake mane monit atum aphan mislead pamanghu pamangram. Ajahak atum non le thetan thetan, organization kisuman a-leader atum ta ahok unvekpo ma la, pu nangkarju atum ta dolo. Mane latum ta confusion nang non anta. Ajahak atum pulo je lake non anta klemkle hangjo, je Karbi akhei chingrum nang laso PGR, VGR amen pen pu halaso ka-convince atum ta do, non jong nang non anta. Ajahak atum pulo je lake non anta klemkle hangjo, je Karbi akhei chingrum nang laso PGR, VGR amen pen pu halaso ka-convince atum ta do, non Autonomous Council High Power Committee pen mane klembom la system ateng pen. Athema jat le klem isi ilitum a-system ateng pen. Law ateng pen nangji. Lasi abostu abangke mane laso jitu PGR, VGR pen non laso amen pen non akaprek atum abang politically kosonne konane ka-divert damji ason ta nang nang nung lapu pulote ilitum akesung abangke klemrap mane kasiksak abangke dokokpo. Lasi non ako ke at least ilitum high power committee klembom ahut step dembom non hapta rui ta belai. Ilitum haladak notification hapta rui nike baksi dola. Ha, halaso apor ahut abangke ilitum apor asapso cholangdun tha, asapso chedemdun tha. Lapen lason mo kopi pima a-diplomacy policy kedo, lake le alangtum do pulote high power committee atum with memorandum pidun lapen armu chejeng chejengdun nangnelo. Laso amen pen akaprek a-meeting bhari bhari pathe-i nangnelo, ilitum chesorsa-i nangne pu abang. Lasi nelitum ahin pen kamatha dam lalo non ako abangke Karbi Anglong Autonomous Council, laso PGR, VGR, High Power Committee under leadership of Doctor Tuliram Ronghang ahin pen abangke laso step abangke alangli a-stand abang dola. Lapen labangke alangli pachun pon-i. Laso abangke alangli methang mata rat angno ta promise lo. Lasi non akaprek kaprek atumsi mane divert bom, lasi lake ining vurput akam kali. Athema nelitum anta aphrang phrang mata rat akam, khei akam keklem atum angse lo. Ining vurput akam kali. Ilitum policy nangji. Ilitum policy nang, lasi nelitum kamatha dam ateng lo pulote neli kamatha dam ateng lo, non helo a-policy kemenei abangke ilitum. Hala abangke lake court abangke court lo, athema non mate eviction nangji puke. Ilitum non mate tangta ko court mate latum ako chevan thulipo. Alangtum stay order chevan thulipo. Lasi a-policy abangke non abangke la longle khali along abangke lalo kamatha dam kemenei abangke. Labangke choro do nangji. Labangke non la longle along abang anke fencing koripo pulote, anke dak helo kachinine abang alangtum do thekthelo. Nangtum matha non labangke. Alangtum kheti kechoklem si kedo holo dak. Lapen kopi pine alangtum mesen a-policy dolang pulote kaprek kaprek pinkha dunoi. Halaso jongsi dang kroikre pen chokchedetpo abang lale belek a-step lo. Ta non klembom ahut lapuson kachesorsa, CM aphan lapuson lapuson kiputot, kangnek choi, ha mohe pu asonsi CM amethang amatsi chithut, are leader pulote lake a-system anu duk tap lok pen ta do. Kisuman lo amethang kethur thur lake belek belek quality a-leader do lake. Athak atum ke bang aphan kehoi tap lok pen bang aphan pathur atum ta do, athak atum amethang si chithur thur atum ta do. Lasi hala ke policy amukha lo lake. Lasi lahelo isi abang kemenei, kemenei abang ke, non abang ke CM amethang si chithur thur lo dak abang ke. Kachepajokji aphan amethang si chinglu kung lo dak, kachepajokji alam avepin lo. Lasi ilitum lahai chinidun nangji kisuman abang ke. Pute officer atum ta dak dam pen ta alangtum klem dam melo mati, anta methang pi akam lo kedun nangpo. Encouragement pidun nang ladak. Pachini nang. Ingpen. Student organization aphan isi respect do. Opposition party aphan isi respect do. Isi confidence do. Laso atengsi chingki chingvai pen keklem bor-ilo, pen non klem ta klembomlo. It's a matter of time. It's a matter of time. এইটো সময়ৰ কথা। Apor alam lo. Jila an akam kethe abangke, hopta isivet, an isivet, ba chiklo jonvet ke, lake time laso frame of mind, laso guarantee abangke jok ta pini. It's a difficult, difficult, difficult question, difficult issue. Accordingly, laso atengsi ili klem nang. Government punon, public punon, social organizations punon, ba opposition political party atum punon, opposition political, any organization, any organization. Dak jongsi kopine chokche do pute, forum dolo mati. Hem isi angbong jongsi kachetongte do pute hem isi chingvai nang. Chingvai me ke. Mane inut akimi abang chokche, ani wala ko klem bre, klem chokche. Hem along chingvai nang ha bojar along ha, angkan nang ilong. Laso issue pen abatai batai kachingki kachingvai dolo, laso ateng steps of one bomlo. Lasi nelitum kamatha ateng ke, nelitum kamatha ateng ke, rat atum aning bi nangne. Aning bi nangne. Isi ning kethe do nangji. Autonomous Council aphan under the leadership of Doctor Tuliram Ronghang. Labang klempo. That's all. Mislead nangji, misguide nangne. Laso issue abangke. Sir, la, chair nang. Je ahokpet abangke PGR, VGR laso a-issue abangke akimi kalilo pu ma ta thanlo since 1920 pen. Pulo tangte lake ajak dingpik. Nek pen isi ale atu padam het sa itu te isi keselam do lasi asal ke birong ko. Karbi along atum het ta ilitum dolo dak longle phelang alam. Longle phelang alam atum ite ilitum phelang an kethanlo. Laso longle phelang alam pen non kejutsi abangke ilitum aphan isi ahormu akimi nangkepi do hala abangke settlement atum ite ilitum ta kethan. Lapen laso ajakong ta atum ilitum kethan. Non abangke ilitum PGR lapen VGR laso alamthe aputhak. PGR, VGR alamthe ke mo het pu alangli ta thanlo de non adin kali labangke. Lasi thiek pen asa puri, laso ne selami abangke. The episode of PGR, VGR tangle, laso alam aputhak. The impact of PGR, VGR at Arleng alam translate, Kheroni in West Karbi Anglong and the eviction drive for cleansing its the is imminent as per law of the land on the person settler who comes into the region of which one is not a native in order to settle there. Hala dak kedo atum abangke ilitum le kepado kali, kenai ne penang tam pen kevang atum an pen se dak kachingrum pen se dak kedo, lapen penang an ayu jiding la ke. Not in a words but deeds. Once promise will be the taken, no turning back. Ilitum la Doctor CM he lalang ilitum ite promise kechipikang lo pulo tangte lasi kepachun chirat abang ilitum theklongde ke-ongdung kepachun si ilitum. Doctor Tuliram Ronghang ke, piloma CM KAAC rank Cabinet Minister Assam expressed before the leaders present of all political, social, religious heads and all the powerful Karbi students organization as well as the indigenous tribal and non-tribal students meeting held on 20th February 2024 at Diphu, Sihi, Arboretum Hall respectively. Hala dak 20 tarik February ni kachingvai abang most important. 20 February, pada Tilopa Arboretum along chingvai. Pada ke Karbi det kali, non Karbi atum, non tribal atum, indigenous tribal atum, different communities atum, pada nangchetongdun pada. He also said that the preparation for the standard operating procedure, SOP. Adung along leke, ave mati. Dak atum aphan ane ke, ingkai dam chet ko la along le anu abang ke. Labang ke freelance labang ke. This is not itum personal along le kali. This is government. Government land lo mati. Ba forest ajo kedo. Forest ajo kedo abang ke allow ke itum abang ke tribal non dak forest abang ke ko-an lo kedo itum along abang ke forest ajo ke 76.5% of the total area of Karbi Anglong. So, 76.5% ke forest area do, DCRF of forest do, PRF of forest do, lahai along ta luttur. Ake mo lahai area luttur ko, non latum ta ahokpet abang adhe ke chinine. PGR, VGR kota, hala Bihari atum ke chinine mati, mane ke beko je Dunia district ta si kelang, mane ke Muzaffarpur, mane Katihar ta si kelang, netum chini ke mati, adhe netum aphrang left, lasi keklem ahut, Bihar pen he MLA atum apot itum atum ya. Nangtum kono pen lo buang, netum ke Katihar pen, netum ke Muzaffarpur pen. Lasonsi kipu mati. Kopi akhai lo, netum ke Nunia, Nunia pu do, nu Chauhan. Pulote hala ke Chauhan, pulote Nunia atum hadak ta si kelang ong. Lasi latum pen abang ke, we have consequential and subsequential effect. Lata lang nangkok pu me pu, akhai England samot athang lo batu samot athang. Chuhet, dak Karbi Anglong communal line ta abatai batai itum theklong itum experience. Jhankar Saikia alam ta itum chinilo, non ta jail si dolang athe ye po. Ba hala ko punu. Latum ta chit kan APHLC duplicate poster latum chetok nangpo. Athe APHLC dam-etlo, thi-etlo 1969 along ta. Pajut-etlo bang conference lo ta si total dismiss kuri. Anta ako latum ke pan APHLC total controversy si kevan. Meghalaya sorkar ta ako pasi bohong thoilo. O nangtum hemprek nangkroi jumde lo, ya bupin ni selam tap ya dolo. Non le kali le kalang lang propaganda ko pon. Semson Sing Ingti aphan abang ke vote pipe le tu lahai lahai tu kali le kalang lang pita pipu lasi lason abang kali det kanji. Lasi netum ke kipu lapen laso katerek abang, laso katharle abang ke, non anta tharle lelo pu abang ke, kachingvai nohok ta avetin lang, alangtum si tharle lelo lake pu kikoi, kitim, kapisas kave, alangtum among kachibisas se apotsi lahai alam abang ke latum ye. Lasi nanglitum pini benda, jirpo atum ta dolang, an sose nanglitum nangcherap ke bang hai propaganda pali nangji, laso katharle abang ke illegal, laso settler atum abang ke ilitum ke identify bomlo, identify bomlo, laso identify angbong kan abang ke ilitum ingkrung soi, pensi ilitum abang ke klem nangji, kalite ilitum amonit chongdap chotelo angtan ta do, angtan ta do, angtan ke chongdap ta mate abang ke ora chongdap ya check ko mane tangan lo, mane ya kin tu, hai ilitum theklonglo mati. Lasi lahai atum aphan itum matha nangkok. Mo abang ke suppose chuhet Covid ahut ke, ko Bangalore pen Karbi atum ko lagi Bangalore bu. Bangalore along ke Karbi atum ko kono atum chevang ya, kono atum nangkoi bu ma lo, nangkoi ya CM atum ne nang sa wan. Ko kono ne Tamil Nadu along bu atum ta. Lahai kadokave do. Lapen ilitum lasi non lahai PGR, PGR along abang ke District Council along ko-an ma ahormu kedo nangji, kenangsot ahormu kadure do. Kadure do si non ribok, alangli ta ribok. North East anatthu British vangve ako pen a-record kedo pulo tangte kono along isi abang ke Shillong helo center, isi abang ke Kolkata helo, isi abang ke kedo helo, kono helo, Bangalore. Ako ladak helo lahai kadokave gazette itum long. Lahai kadokave longlo pulo tangte, lalo tangte itum thangthang ta nangchori un-elo. Laso apotsi itum ke bom, lapen ingchap bom, langji pulo tangte, laso ilitum ahatiar abang mesen nangji. Ilitum pari risim mesen nangji. Risim ingtang raplo pulo tangte, itum aphan nayok ta nangchori un-e. Risim ingtang rap ajoine itum pen pu, ye, itum a spokesperson abang thanlo, itum along police abang ke state government, pen legislature power, hala dak si vang nangkok. Hala itum ta itum kachingki chetham ke pakroi nangji. Laso kepakroi ahut chonghong dun un-e pulo tangte lake, atovar Bengal alongsi mane akibuk thengdun rai lote chiplang pe dei. Lasi men hin pen abang ke, ansi pasi.